مولاي صل وسلم دائما أبدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Делан пурбанца вай тахана дуьйцур дерг хӀун ду аьлча, халкъахь уггар сийлахь, уггар Далла дукха везаш волу, Далла хьоме волу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилларх лаьцна дуьйцур ду вай. ХӀунда аьлча массанхьа дуьйцуш ду иза, делахь мел дукха дийцчи, мел дукха хьехийчи вайна пайде дош бен дац иза. Дала Къуръан чохь, Ӏазза ва Жалла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехьа шена салават диллар билгалдина вайна. Дала Къуръан чохь боху, أستعيذ بالله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Баккъала АллахӀ Дала, иштта цуьнан сийлахь долу маликаша пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллуш ду уьш. Ӏелам наха билгалдо, Дала салават диллар маьӀна, шена гергахь долу маликашна хьалха пайхамар хаставо цо, пайхамаран къинхетам бо цо. Амма маликаш салават диллар маьӀна, Деле доьху цара Мухьаммад пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, къинхетам бар. Цул тӀаьхьа Дала боху вайга омра деш, хӀай ийман диллинарш аьлла, вай хастош, вай ийман диллина аьлча, вай сутара хилийта, хӀай ийман диллинарш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллайша аша боху вайга. Вай мел дукха салаваташ дехкичи, пайхамарна гергахьа хьаладала хӀума дац, амма вай деш дерг хӀун ду, вай цунна лерам беш, Делан омран муьтӀахь хуьлуш, пайхамаран омран муьтӀахь хуьлуш салават дуьллу вай. ХӀунда аьлча Далла гергахь сийлахь ву и Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Далла гергахь хьоме ву иза. Вайгара хӀума оьшуш вац иза, хӀунда аьлча Дала салават диллина цунна, Дала къинхетам беш ву иза, делахь вайна ял ю вай салават диллича. Убай бин КаӀб бохуш веза сахьаби хилла, радияллаху Ӏанху. Пайхамар шен хьокъехь аьлла ву иза: أقرأ هذه الأمة Убай, хӀокху умматехь уггар дика Къуръан хууш верг, уггар дика къираат хаза доьшуш верг, Дала дос ма-дарра, Убай бин КаӀб, КаӀбан кӀант Убай ву аьлла. Цо дуьйцу: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قام ثلث الليل. Буьйса юккъел тӀехъяьллачул тӀаьхьа пайхамар цхьана дийнахь хьалагӀеттира. فقال, цо элира: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله، اذكروا الله, ийман диллина нах, Дела хьехавелаш, Дела хьехавелаш, аьлла цо. جاءت الراجفة تتبعها الرادفة. Исрафил малик зурман чу хӀуп аьлла, дерриге адам дуьнен тӀехь дӀакхалха герга ду шуна. Цул тӀаьхьа шолгӀа хӀуп аьлча, махьшар майдане хьалагӀатта герга ду шуна, аьлла пайхамар. جاء الموت بما فيه، جاء الموت بما فيه. Валар деана шуна шен халонаш йохьуш, герга ду боху ду и вайна. И боху ду вай сутара дархьама Дела хьехаварна тӀехь. Дела хьехаварх ду салават диллар. ТӀаккха Убай бин КаӀбас кхеравелла элира: يا رسول الله، إني أستكثر الصلاة عليك. ХӀай Делан элча, ша хьуна дукха салаваташ дохкуш ву хьуна, элира цо. Ша дукха салаваташ дохкуш. فكم أجعل لك من صلاتي؟ Ша дечу хенах, ша Ӏамал ечу хенах, ша доӀа дечу хенах, и дукха йолу хан хьуна дӀахьажай, мел хьажий ас хьуна и хан аьлча, пайхамарс элира: ما شئت, хьайна луучул шена салаваташ дохкахьа, элира цо. Убайс элира тӀаккха: فالربع, шен доӀа диъолгӀа дакъа шен ханна хьуна салаваташ дохкуш дӀаяхийти ша аьлча, пайхамарс элира: ما شئت فإن زدت فهو خير لك. Хьайна луучул дилла ахь, хьо сов мел волу дика ду хьуна, элира цо. Юха элира Убайс: فالنصف, ах дилли ша хьуна. Ах хан шен ерриге хьуна салаваташ дохкуш дӀаяхийти ша аьлча, пайхамарс элира: ما شئت, хьайна луучул дӀаяхийта ахь, فإن زدت فهو خير لك. Амма хьо сов мел волу шена салават диллар и гӀоле ду хьуна, элира. Убайс элира тӀаккха: فالثلثان. Кхаа декъе де екъа шен хан, и ши дакъа дӀадахийти ша хьуна салаваташ дохкуш аьлча, ما شئت فإن زدت فهو خير. Хьайна луучул дилла ахь, хьо сов мел волу кхин дика ду хьуна, элира. ТӀаккха Убайс элира: إني أجعل لك صلاتي كلها. Дерриге шен хан, дерриге шен доӀа хьуна салаваташ дохкуш дӀайохуьйтур ю ша, элира. ТӀаккха пайхамарс элира: «إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك». Ахь и болх бахь, хьо даим шена салаваташ дохкуш хилахь, хьан ерриге гӀайгӀа дӀаер ю хьуна, хьо дуьнен чуьра бала дӀабер бу хьуна, къематдийнахь хьуна Дала гечдийр ду хьуна. Хьовсалаш, хӀокху пайхамаро аьлла долу хӀокху дешнашкахь адамийн уггар дукха дезаш долу хӀума кхочуш хуьлуьйтуш ду цигахь. Адаман хӀокху дуьнен чохь уггар дукха дезарг хӀун ду? ГӀайгӀа ца хилар, бала ца хилар, хӀокху дуьнен тӀе ирсе ваха лаьа цунна. Эхартахь уггар дукха дезаш дерг хӀун ду? Шена гечдар ду-кх. И шиъ хӀума гулдеш ду. Дуьнен чохь ирсе хуьлу хьо, эхартахь ирсе хуьлу хьо, пайхамарна салават дуьллуш вара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа ахь пайхамарна салават диллар маьӀна хӀун ду? Деле доӀа дар ду ахь: «Я АллахӀ, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах къинхетам бе», олу. Ахь и ала ма аьллахь, Дала малик векал до хьуна амин алар. «ولك مثله». Хьуна а ду хьуна и санна, ахь доӀа деш далахь, бусулба стеган, масала, бусулба стеган ахь доӀа деш хилча: «Я АллахӀ, хӀо сан бусулба вешех къинхетам бе, гечде», аьлча, малико олу: «Хьуна иштта хуьлийла», олий. Ахь деш, бусулба стеган деш долу доӀа хьуна а хуьлуш ду и. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀех хьакъ ву ахь цунна доӀа дича, малико амин аьлла, и санна къинхетам хьоьх бар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу цӀена долчу хьадисехь аьлла-кх: «من صلى علي واحدة», цкъа шена салават диллинарг, цкъа шена салават диллинарг, «صلى الله له بها عشرا», Дала и цхьа салават бахьана долуш иттуза къинхетам бо цунна. Цкъа ахь пайхамарна къинхетам бе, иттуза къинхетам бо. Цул доккха хӀума дац вайна. Цундела вайна тӀебогӀуш РабиӀул-Аввал, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла бутт бу иза. Беза бутт бу иза. Цундела вай сутара хила дезаш ду пайхамарна салаваташ дахкарна тӀехь. ХӀунда аьлча пайхамарна лерам беш, вайна ял хилийта, вайна сутара хилийта бутт бу иза тӀебогӀуш. Бусулба стаг муха хила везаш ву? Цхьа дика шена хиъча, я цхьа дика шена дийцча, сутара хила безаш бу хӀара бусулба нах дика хӀуманна тӀехь дан. Дуьненна тӀехь къийсадала дезаш дац вай, дуьненан бахамашкахь къийсадала дезаш дац вай. Вай къийсадала дезаш дерг хӀун ду? Эхартан долу белхаш, Далла герга буьгуш, Далла дукха дезаш долчу хӀумангахьа сихо еш хила дезаш ду вай. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чу аьлла: «فاستبقوا الخيرات», дика хӀуманашка сихо е, дика хӀуманах ду пайхамар салават диллар. Тахана къовсам хила безаш бу вай, дукха хьадуьллу салават хьош. Соьл дукха цхьаммо ма диллахьара, ас массарел дукха дуьллур ду бохуша, салаваташ дукха дохкуш хила безаш бу бусулба нах. Иштта сутара хила безаш бу цу тӀехь. Дала тавфикъ лойла вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилларна тӀехь. Шуна ладогӀарна Дела реза хила. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.